Ingatkan pada anak-anak muda kita yang lain. Kalau nak jadi anjing, tengok muka-muka ni. Kalau nak ikut hina depa ni, kalau dibandingkan dengan apa ni, pelacur, depa hina banyak. Hina sungguh-sungguh. Memang depa ni makhluk yang hidup melata dalam keadaan hina. Kehidupan depa tu hina. Sebab apa? Pelacur ni, dia buat kerja sembunyi. Tahu tak? Depa sembunyi. Yang pelacur ni, depa tak pi, orang kata, nak pi apa, buat iklan, saya lah pelacur apa semua ni. Tak. Tapi puak-puak ni, depa bangga boleh duk jadi anjing pada kapiak. Puak-puak ni ni. Jadi anjing kufar, lepas tu duk pi ajak orang jadi bodoh, lebih bodoh pada depa. Depa ni bukan tak sedar kata depa buat kerja tu, depa sedar. Dan ni al-fulus fid dunya wal mampus fil akhirat. Depa tahu, depa buat sokong dengan Tuhan ni, bila depa nak mati, depa minta ampun. Depa tak tahu nyawa tu bila. Depa tak tahu lah ni orang pakat duk doa, bagi aksiden mampus buang, kena panah kilat tengah belakang. Kan? Depa duk berasa macam Tuhan ni serupa dengan apa ni, non. Bila-bila masa saja kita boleh kalih. Depa duk buat macam tu. Depa tak tahu hari-hari bila depa duk hasut orang ni, duk ajak anak-anak muda, orang tua-tua untuk tak suka pada agama. Puak-puak ni, tengok isu Abang Belon hari tu. Depa kata apa? Orang asing, warga asing Indonesia. Padahal kawan mai pada Pahang, sampai anak raja Pahang pun turun cemar duli tengok rakyat negeri dia. Tahu? Bila jadi lagu tu, pakat sengap habis. Bagi polis siasat. Lah bapa hang, kawan tu dah renyuk patah habis semua dah. Kan? Hang buat apa dengan kawan tu pi bunuh orang tu. Polis tangkap penyamun tepi jalan pun gari elok-elok. Lah ni. Hak tak tahulah. Tu kata depa cuba. Depa backup gila-gila. Dan pemimpin-pemimpin daripada DAP sendiri pun tahu kata, alamak, ini kesalahan oh, sulah silap oh. Tapi depa sedar juga. Tak apa, anjing ada. Kita hantar ni lima enam ekor ni. Sekarang sulah ada 2,000 orang. Kita hantar 2,000 anjing ni pi jadi pagar kita. Puak-puak ni ya. Tu kata depa ni hina. Lebih hina pada pelacur. Depa pelacur tu, kalau kata dia tobat, dia minta ampun untuk diri dia. Tapi anak-anak haram semua ni yang duk ada ni, baik tua, baik muda, baik bekas mengaji pondok, depa ni nak minta ampun, jenuh banyak. Apa kepala-kepala yang dah depa bawa jadi setro-setro depa. Ha, sebab tu ingatkan pada anak-anak muda kita yang lain. Kalau nak jadi anjing, tengok muka-muka ni. Tunjuk pada depa muka-muka anjing yang ada ni. Anjing kapiak dia panggil. Kapiak harbi. Faham tak? Depa ni ya, dia jadi baro ni. Kalau Sultan P. Ramlee kata apa, buang. Depa ni bukan buang, tauk buang. Tambah depan sikit, tauk buang. Ni baro-baro tak guna ni. Janganlah. Makan kenduri pun kalau duduk sebelah, apa pindah buang. Tak guna. Tengok hak baru ni, hak yang orang tua tu, hak kata ada PhD tu. Lah, Afnan takbir raya pakai songkok, pakai spek. Memang kawan pakai spek. Dia tak bisa tengok kot Afnan tu pakai spek. Pakai songkok, dia kata kalau PAS kena pakai lebay. Pulak dah. Tu tera ada PhD tu, beli tak mana tak tahu, bodoh apa tera tu. Takbir raya pun tak boleh. Nak tikai. Sebab apa? Ni duit. Kalau tak buat isu, tak ada duit. Hidup depa ni hina dengan duit lah. Beda apa tau? Beda nak habaq kata agama ni tak reti nak merintah. Tu kata puak-puak ni hina. Hina depa ni. Kalau kata depa aksiden, hampa tengok muka depa, hampa ludah tepi tu, hampa belah. Ikut suka, hampa nak ludah depa, hampa nak apa, hampa belah. Tak usah duk tolong, bagi mampus bang, depa bagi depa Depa jumpa dengan sakaratul maut tu. Duduk dalam keadaan bila nyawa sampai kat ghargharah lah. Ni, sampai kat sini dah. Duk mati tu. Dah, ajak mengucap pun tok soh. Biar dia pi jalan lagu tu lah. Bagi dia tahu seksa kubur tu benar. Depa hidup atas muka bumi ni, duk rasuk orang, bagi tak suka dengan agama. Ni puak-puak ni. Jangan, jangan, jangan. Jangan duk buat jadi, kalau ada yang tak kahwin, jangan duk buat jadi menantu lah. Rosak keturunan.